Aviá, aviá pas qu'aquel esfòrç. E èra pas d'espés, d'espés degordits, mès èra talament de biais que tot lo monde del vilatge, quand aviá quicòm a far, l'anava sonar, èra de biais per tot lo monde. Mès èra maladrech a ne poire pas mai. Un jorn, la mamà li dièt: Janon, te cal anar a la fièira me crompar un pairòl per aviurar lo pòrc, que lo que ai s'es traucat. Ieu lo conte coma aquò. Alara va a la fièira, que la puta de pairòl èra pesuc, i aviá un marchand de còrdas, aquí crompa una còrda, t'estaca lo pairòl amb aquela còrda e lo ravala, mas que quand arribèt a l'ostal aviá pas que la quèrbe. E la maire l'engulava, ditz, mès enfin, cossí far? O aviá fach, o aviá fach. Alara, aquela femna o li perdonava tot, mès quicòm que li voliá pas perdonar, que lo podiá pas maridar. Alara, un jorn li dièt: Boges pas, a bon apetit, aima las polas a l'ola, i te vau far una pola. E i te fa una pola a l'ola, la farcís, e apièi la mangèron, pòdi. E quand l'agèron manjada, la mamà li fa: Alara, Janon, aquela pola, l'as pas trobada bona? Ò, que si que l'ai trobada bona. E ben, li fa, sabes pas, se te maridavas, lo jorn que te maridariás, trobariás una pola coma aquò sul coissin quand anariás al lièch. Puta, alara se n'ocupèt, e finalament se maridèt. Te faguèron un brial de festeta aquel jorn. E el, belèu la femna aquò èra pas parelh, mès el, amai s'avián manjat, se languissiá d'anar al lièch per trobar la pola. E la femna va al lièch, e el de per darrèr, pòdi. Te fot un salt sul lièch, e te vira coissin e coissinièira, e la femna li fa: Mès de qué cèrcas aquí? Cèrque la pola. E li fa: Mès bogre d'ase, quò's pas aquí que la te cal cercar, te cal davalar laval, laval al fons del lièch. E l'altre va laval al fons del lièch e va fosicar. Cap de moment la femna lo vegèt tot matat aquí, li fa: E alara, de qué as aquí? Siás ben dròlle. L'as pas trobada la pola? Si, l'ai ben trobada, mès es pas plumada.